Yog niam tais Txiaj Ntuag na, peb sawv daws tuaj zov nws. Hais ob peb lo lus xwb. No yog teb chaws Amelikas niam kuj os, peb tuaj xyuas niam. No yog vauv. Niam tais yuav mus rov qab mus teb chaws Nplog na, peb cov ntxhais cov vauv sis cov tub tuaj mus saib niam tais na. Nej twb mus nyob saum ntuj hos, nej tsis mus nrhiav nej saum. Kuv muab nej, ib tsis kuv mam muab lawv nej peb txa puag saum ntuj, lawv mam tuaj lauj peb ko taw saum los xwb. No yog Neeb tus vauv thiab os. No yog kuv tus npawg, npawg kwv na. Peb tuaj saib niam laus Vam Txiaj Ntuag. Yog tais Vam Neeb tus tub. Qhia npe, qhia npe xwb. Ces hu ua Tsib, yog tus txiv ces hu ua Vam Neeb Yaj. Tub tsib tub ob. Yog tub Pawg, Dab Nam Pov tus tub na. Tub puag tod yog Dab Nam Pov tus tub thiab. Koj qhia npe rau koj tawm, koj tso saum ub lawv paub tag. Dab no, no yog niam Dab Nam Pov. Peb rent 500 ib tsho mas. Niam Dab Lwm tus tub thib peb. Ib li no lawv them 600, ib li lawv xob them 600. No yog nyab Ntxawg, nyab uas hwm Muab koj xa, muab nej xa mus rau lawv pom ntej. Peb cov neeg tuaj kawg nkaus hauv no, tsis tshua puv tas li. Saib cov niam txiv tom no lawv ua qab qab peb no na. Tab tom no yog ua cas txaj muag luaj. The one that I have for like just right at the area, it's just a rubber hose. And that was hot. Taj tus ntxhais na. No tais Vam Neeb tus ntxhais, niam, no yog yawm txiv Vam Neeb tus tub, hu cas no? Kha Koob na. Nej ua fawm mas ntxim qab kawg, ua pob yeeb nyob tsis tus li. Tab tom ua fawm peb noj. No yog nyab Tswb, no yog nyab Pheej. Tod lawv tab tom ua fawm peb noj. Lawv twb noj ua ntej tas lawm, peb mam li noj tom qab. You know, you kind of know about the auto loans and stuff like that, right? You just work in dealership. So how old kind of Nej mam ntsia kuv, kuv zoo li kuv na, kuv yog kuv na. Hnub no peb tuaj xyuas niam tais Txiaj Ntuag mus tsev na, no uas peb tuaj coob tuaj no, ib pliag muab peb thawv puag saum ntuj, nej mam tuaj rub peb ko taw los saib. Peb sawv daws muaj kev zoo siab kawg, laus yuav los mus pem. Peb sawv daws tuaj saib, tu siab, ib tug ntawm kuv ib sab no ploj lawm, ntsej muag lawm, tsis tuaj hnub no na, tsis tuaj hmo no ces tsis pom, tsis pom peb No yog nej yawm txiv na, nej yawm txiv Nyiaj Tsu na, nej yawm txiv Nyiaj Tsu Vaj nyob Mes Kas teb, nyob rau lub lav kawg nkaus puag pem qaum teb, xeev Minnesota. Nyob Minnesota, Minnesota, Saint Paul, Minnesota, Minnesota. Ces nej niam tuaj xyuas, zaum no yog zaum kawg ces nws tsis tau kev tuaj na. Kuv muaj dab tsi hais ntxiv thiab?